Táid an seo do heola fiachtas acu beag go bháin agus táid chur ceisna ar na daoine brúscar a piocha cosúas agus ag chuirteáile nuair tá tú ar na trá. Tá sé ráte idir 2010 agus 2025 go mai 150 milliún tonna pláisteach a dumpáil ó san airge agus níl sé sin go maith. So is féidir linn éirú an trúilú seo a stoppa. Inniu táid a géirí béimich ar ahrú beag go bháin. Cupán cafe a thógáil linn atá bhfuil an úsáid ríis agus rí seile nú compospal coffee cup. Nú málaí specialte táid an úsáid in áit málaí plásteach. Má déanaan daoine ó gotí chus gotí an rialtas is féidir in ahrú beag a dhéanamh chun ahrú mór a dhéanamh don timpplacht ar lár. Táman seo inniu le chósagána agus táid an seo chun daoine a sppragu. Gan rudaí a chuirtíos san leiris a gháin popper leiris. Mar chuirmid i rudaí eile isteach don timpeallacht mar. Ola mé go leor faoi an trúlú.